Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na, cov uas nyiam nyiam ua vaj ua tsev es caum caum kuv saib ua vaj ua tsev na yom, ces kuv yuav coj nej los mus ncig saib kev ua vaj ua tsev thiab uas mus noog cov nais ua tsev no na. Ib tug ua ib yam li na, ces kuv yuav coj nej los mus noog seb lawv ua lawv tej hauj lwm no es puas nyuaj na. Ua puas nyuaj thiab lawv ho ua tau ntev kawg li thiaj tau ib lub tsev no yom, tsheej hli los yog tsheej ib ob hlis no thiaj tau ib lub tsev no yom. Ces lawv thiaj khoom cav ua vaj ua tsev na. Ces nyob li qhov no, ces kuv coj nej los mus noog tus uas ua cov niag txiag thob kwj no na. Tus no mas yeej cov txiag no ces nws ua xwb na yom. Nws ua xwb ces yeej sawv sawv ntawm lub rooj no sab tag li thiab. Ces kuv coj nej los noog nws peb los seb nws ua li no es puas nyuaj na yom. Sawv daws npaj siab saib tau na. Nws txaj txaj muag thiab no ces nws tsis kam los hais na yom, tsis kam los hais ces cov txiag thob no na, ib daim txiag no ces yuav ua li plaub tsib rau lwm thiaj li uas yuav tau ib daim txiag coj los xov tsev. Cov no ces twb mag ua li peb lwm plaub lwm na, cov tshooj no na yom. Ua peb lwm plaub lwm ces thiaj tau xov na tshooj no. Cov no ces tseem yuav coj los ua rau cov tshooj saum toj na. Ces tab tom thob li qhov nej pom no, thob es kwj thiab ua nplaim tag mas tseem thob ntug, thob ntug tag tseem yuav thob cov hauv plawv thiab ces sai cov kem thiab yom. Ces nws ntau ntau kawg na, ces kuv xav los coj nej los noog tus uas nais ua cov nplaim txiag no seb nws ua puas nyuaj thiab ua pes tsawg lwm thiaj yuav tau, tab sis mas nws txaj muag heev os, ces nws tsis tau kam los hais lus rau kuv los rau nej sawv daws na yom. Li ntawd ces kuv thiaj li tau piav ib qho me me rau nej sawv daws tias cov txiag no nws yuav ua li tsib rau lwm thiaj li tau xov. Nws kuj yog ib qho uas ua nyuaj heev na. Ces cov txiag no yog nab 20 thiab nab 18 19 ntawd xwb. Ces kev ua vaj ua tsev nyob rau sab Nyab Laj teb no ces feem ntau lawv ua li no xwb. Nyias nyiam nyias lawv ib tsa thiab, tab sis mas tej tug nws muaj xyoob muaj ntoo ces nws ho ua ntau ntau ho ua rau ua rais thiab na ib tsoom phooj ywg. Es nej cov yuav npaj siab tias yuav ua tsev no los saib npaj puas tau xyoob ntoo, npaj tau xyoob ntoo, npaj tau nyiaj txiag los xyoob ntoo ua vaj ua tsev los ho nyiam los raug tej tes taw no los ho hu tuaj kuv na. Hu tuaj rau kuv, kuv mam ho nrhiav tib neeg tuaj ua. Tej zaum nej kuj pom thiab kuj paub paub hais tias kuv ua vaj ua tsev thiab kuv ho coj coj cov kwv cov tij cov neej cov tsav sawv daws ua rau ub rau no nyob rau yav qaum teb ntawm no los tau kaum tawm lub xyoo lawm thiab. Yog li ntawd hnub no ces yog hnub vas thib 25 lub 9 hlis ntuj na yom, nyob rau lub xyoo 2022 na. Es kuv ho thaij ib qho me me clip video ntawm no rau nej sawv daws tau saib cov uas twb caum caum kuv los ntev lawm los kuv kuj tsis tau muaj lub sij hawm los thaij rau nej sawv daws saib li thiab. Tau ib ntu no kuv tsis tso ib zaj clip video rau nej tau saib los lub caij hnub nyoog li lawm los nej txhob xav li cas thiab, vim rau qhov tias kuv hauj lwm ntau thiab ces thiaj tsis tau los thaij ub thaij no rau nej saib lawm na. Cov nej twb tos tos seb puas pom kuv tso ib zaj clip video tshiab li los kuv ho tsis tau xyeej ces hauj lwm ntau ces kuv kuj tsis tau tso ib zaj tshiab los rau sawv daws tau saib. Li ntawd, ho qhov rooj na yom, cov qhov rooj uas ib daim qhov rooj ib txhib xwb, ces ho ua zoo li no. Ua zoo no ho nyob ntawm tus tswv tsev nyiam xwb na, tus tswv tsev nyiam li cas los peb kuj yuav ua li ntawd xwb. Ho qhov ntawm no ces yog ntawm daim qhov rooj uas nws ob txhib na yom, ua ob txhib coj los thob kwj ua sib npuab zoo li no na. Ces coj nej saib na yom, kom txhua tus ho nyiam ua zoo nkauj li cas, ho ua hom twg no los ho tau coj mus kawm mus xyaum ua rau nyias cuab yim neej los pab rau kwv rau tij rau neej rau tsav thiab ne tsoom phooj ywg. Qhov no ces yog nram taw no yom. Nram taw qhov no ces kuv tseem muab coj los nruab ua ke ntom ntom li no, nyuam qhuav muab cheb tag xwb tsis tau nruab na. Tseem yuav pib nruab rau lub loos khoos los yog tias lub las khas nruab qhov rooj ntawm no yom. Tseem nruab qhov nej pom no mus. Ho txhib pem no ces yog txhib uas yuav ua rau qhov rooj txaj na yom. Ib txhia ces lawv hu qhov rooj txag qhov rooj pais no yom. Ces twb ua tau kaum tawm hnub thiab na, ntev kawg los thiab ces kuj tsis paub tuav li thiab ces ntshe yuav ho ntev tsawv thiab ne tsoom phooj ywg na. Laim laim thiab thaij tsis tshua tau zoo thiab ces nej cov uas caum saib tau saib no los qhov twg tsis zoo los nej ho qhia qhia rau kuv thiab na. Txhib no ces yog txhib qhov rai yom, ua lub qhov rai rau ntawm no na yom. Qhov rai rau no ces tseem muab coj los tsa rau ntawm no xwb tsis tau cheb tau na yom. Ib pliag saum no tseem yuav npaj cheb na yom, muab cheb kom du du rau ces mam coj mus nruab na. Lub no ces yog lub cav xim ntoo na yom. Lub cav xim ntoo, lub no tuaj rau toj siab no ces yuav thauj cov me me no xwb na. Cov loj ces tab tias yuav thauj tsis tau na yom, ces thauj cov me me no tuaj ua xwb. Tus nais nws tsis kam tham lus rau nej no yog tus no na, ces nws tab tom ua li qhov nej pom no na. Nws laub li qhov nej pom no. No na, ua ntau lwm kawg nkaus li, thiaj mam li txheeb daim pliag coj los mus xov na. Cov uas ua tsev zoo ces nws nyuaj nyuaj ua thiab ua qeeb kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg. Ces nej soj qab saib seb thaum ua tiav lawm nws ho li cas na yom. Kuv ho coj nej los saib rau lawv thaj tsam lawv lub teb chaws lawv nyob no yom. Tuaj rau toj siab toj roob peg pem tej roob no xwb ces nws nyuaj nyuaj kawg na, kev av xwb ces yog txhob los nag xwb, txoj kev no mus pem na, kev tuaj no tus kwv no lub tsev ces tuaj qhov no tuaj na yom. Tuaj qhov no tuaj, nws lub tsev thiaj nyob ntawm no puag nram qab zog no xwb ces nws nyob xyaw hav khaub hav zoov hav tsuag hav tauj hav nqeeb nram tej no xwb na. No rau puag tim tej no xwb, toj roob peg kub luab kawg nkaus li. Nyob rau puag pem roob siab siab li no na. No toj roob pem os. Qhov no no ces pos pos huab me ntsis ntshe nag tshauv rau puag nram tej nrad thiab ces tsis tshua pom zoo na tsoom phooj ywg. Tej teb nplej zoo no na, lub cuaj hli ntuj no tab tom ua plab tsam tsam txhawv rhaws ib txhia lawm los kuj muaj thiab. No ces txoj kev mus tsev na, mus rau puag tim lub dawm no mus rau sab nraud nqes rau mus nram kev tshaib loj lawm, mam li taug lub hav, lub hav no mus puag nram cov zig zig nag tshauv puag nram ub no na, mus nrad mus rau puag nram peb lub xeev ces mam mus tsev na. Peb tuaj deb tsawv tuaj thiab yom. Lub tsev ces nyob li qhov nej pom no na. Nyob li no xwb, kev ua vaj ua tsev ua xyoob ua ntoo tuaj mus ua dag ua zog nyob rau toj siab. Ces yeej tuaj lawm tsheej hli tsheej tog hli ntsiag to xwb na tsoom phooj ywg na. Es kuv coj nej los saib peb tej chaw nyob chaw pw me ntsis me ntsis thiab yom. Peb los khaum ib lub tsev zoo li no nyob xwb. Zoo no xwb na. Ces lam pw tej niag chaw zoo li no es ntuj los nag ces yeej txom nyem tsawv thiab na tsoom phooj ywg na. Saib tej chaw nyob kev mus ua dag ua zog ces zoo no xwb na lawv na. Kuv coj nej los sawv daws los saib li no na. Peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm los yog lwm zaug no ib tsoom phooj ywg sawv daws na.